What do you guys think that is? Peeps. Look pon da photograph yah pon my phone. Look inna di background. Tell mi, yuh see something? Yeah, dis mi nuh understand, yuh know, mi don. Something wrong yah so, man. Something wrong yah so. Nuh know if dis a duppy or dis a gunman or wah. But something wrong yah so. It deh over mi baby. Mi wonder if di baby see it, cause mi see like di baby a look up. Ah, wah, something wrong yah though. Mi mek sure yuh use a phone and a record. Yuh see it deh inna mi house, mi deh, people. So mi nuh want unu feel like a sham ting or gimmicks dis or joke ting or wah. But something wrong yah though. Mi nuh know if a over mi. Yo, mi deh sleep, yuh know. Mi deh sleep last night. Cause mi haffi a watch over mi baby. Mi nuh know if a mi something offer or a mi baby something offer. Or wah. But something wrong yah. Anybody can give mi any info? Yuh can call mi, yuh know, 429-7458. 1-876-429-7458. Something wrong yah, man. Something wrong.